pinaboa hami do pandonganionmu di hami. Lumobi di keluarga besar Ompu Demak Boru Boru Hutahuta. Ina na hinaholongan ni rohami, natorasna nami na jumolo marujung ngolu. Boasa do Tuhan, partuat nami ma adat sarimatua parrohahon dainang on. Andorang so hupaborhat hami tu adat hataon nami, marpungu do hami nuaeng angka ianakhon ni natuatua on. Di na laho mambahen acara perpisahan, acara keluarga, acara panggalingan hata na parpudi. Alani i Tuhan, ho ma mangido-ido nami. Di angka hasalahan nami na patupa ulaon nami, urasi hami tongtong sian dosa hasalahan nami. Asa tama hami tongtong taruli di saluhut denggan ni basam. Jalo ma hami Tuhan martangiang di bagasan goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Laho ma ho inang tu hasonangan i, tu marringkot na hansit i, di parjabolonan on. Inang na basa na uli bagu, poda na nilehon ni, sai tong huingot i. Salam bicara. Wah, kami siap-siap, Pak. Itu juga aku di peraturan dia, kalau ada itu terus. Ya, aku. Pernah ini, Muhammad, ini ya. Tu si nomor 2, si Nangalak Boru Ginting. Jumpa lagi dia, Be. Nang pola sai jama, Be. Pola hata ma hata dipasahat. Tu parumaen. Parumaen, parumaen. Selamat jalan. Selamat masih. Selamat tinggal ya, Bung. Selamat tinggal ya, Bung. Sehat-sehat ya, Bung. Sehat-sehat lagi semua ya, Bung. Tinggalkan. Kalau udah, siap keluarga, siap anu. Sude na hansit i, pagodang-godang hami ho. Sude na gelleng on, inang na basa na uli bagu, poda na nilehon i, sai tong huingot i. Selamat jalan, Mak, ya. Selamat tinggal, kami selamat tinggalkan. Nggak ada pesan Mamak sama kami, Mak. Nggak ada. Nggak ada Mak juga pesan sama kami. Kenapa, Mak? Sampai ngurus-ngurus sama ini. Nggak ada pesan sama kami, sedikit pun nggak ada. Selamat jalan, Mamak, ya. Selamat Mamak di sana. Selamat jalan, Inang. Ya, oh, Pung, siap. Jalan, Pung. Selamat jalan, Pung. Sehat-sehat kami yang hidup, kita tinggalkan. Iya. Lu sembuh sakitmu, Mak. Gak kau tahu lagi sakitmu selama ini. Akhir kurus-kurus, Mama. Sampai jalan, Mak, ya. Jadi, mulai itu. Na sai tanggung jawab tu desa milikmu. 13 taon au mangurus hamu dohot angka inang. Sai mardalan songon dia. Songon dia pe panganon ni gellengmon, manganju do torus. Sai dianci hita pola na sai torus. 8 taon. Songon dia anak ni si Ucok. Songon dia panganon manganju do imana tu inongna. Na sai do ho sebagai orang tua. Dia na sai tanggung jawab di inong da. Songon na i songon do bapa nga rap angko. Sai sehat-sehat ma na tinggalhonmon. Marsahala ho sude di angka anakmu dohot borumu dohot pahompumu da inong da. Selamat jalan ma ho da omak da. Selamat tinggal ma i hami. Bu, makasih udah aku dokter satu aku. Kalau aku bilang, mamaku cuma melahirkannya. Kalau merawat, menjaga, sampai sekarang hukumnya. Tahun depan wisuda aku. Ya, aku pengen lagi aku wisuda, kan. Nggak ada lagi kawanku, nggak ada lagi kawanku di sini. Nggak ada lagi kawanku tidur. Nggak ada lagi kawanku berangkat. Sama jalan ya, punya. Maaf kalau ada salahku, ya. Berpisah tu omak tua on, nang songon i angka keluarga na dapot na jano. Tapangkirim ma angka sala ni na dulu di na angka pomparanna. Jadi molo sian au omak tua sidohononku ba, selamat jalan ma omak tua. Na songon on ma partingkian. Ro be di hami sude angka pinomparmu. Ba, molo hamu be ma sahalam di hami sude angka pinomparmu. Alai nang gari buat tu aloanmu omak tua i sude angka pinomparmu. Tangkas do diboto ho di masa ni ngoluna manang na masa ni ngolu. Sude angka pinomparmu. Memang torop do, alai ala songon on ma partordingna, ba, asi ma roha ni Tuhan, sai horas ma sahalam di hami sude pinomparmu. Dung sae do hami mandok hata, mandok hata ma tu hamuna, di nang rambut yang, songon i ma hata sian au. Jalan lagi. di ho. Sai anggiat ma dijalo Tuhan ho di lambungna. Sude angka na sai ulaon, angka kesalahan na so sengaja ni hami da. Eda, eda, maaf. Sai anggiat ma dijalo Tuhan di lambungna. Sude angka kesalahan disesa Tuhan ma i, unang gabe diboan ho sahat. Tuhan i, eda, selamat jalan ma di ho. Sehat-sehat ma hami sude angka pinomparmu. Oke, mantap. Na di paborat ni angka niba, na pasahatku. Mudah-mudahan dijalo Tuhan ma na binoto on angka na di jolona. Jadi, paduahon, sidohononku tu pomparanna. Molo songon on, putus tulang ya. Tung mardame-dame do pangidoanku tu hamuna saluhutna. Unang adong ungut-ungut. Unang adong hubege, ho do na toho, ahu do na so toho, unang adong songon i hata da. Denggan tapaborhat na tuatua on, asa dapot angka pasu-pasu dohot angka rejeki da. I do pangidoanku sude, pomparan ni angka on da. Nah, ba, mauliate ma di hita saluhutna. Oke, kita akan. Oke. Inang Pialampuju, inang Pangumon, borat Jakarta, marumur ma olo budak kono masyarakat. Mangkurasi ma torus salam. Tu sude na waktu kono Pangumon tu si Jawe. Nai nang udah. Lungun do rohangku mangkatai inang uda, inang anakku do ma inang uda. Koru do pahompu na i si James pamereng inang anak. Sehingga mobil ni pahompu mandiri inang uda. Na tadi do imana sahat. Da inang uda, mangkurasi ma salam inang uda. Tu pahompu ma da inang uda. Selamat marpisah ma hita inang uda. Selamat jalan ya, Ompung. Nda senang Ompung. Nda wali bisa dulu Ompung da. Selamat jalan Ompung da, Ompung sayang ya. sementara. Tetapi jika roh kita yang rohani ini semakin kita pupuk, ini yang kita bawa nanti ke sana. Kita bisa bertemu dengan Raja di atas segala raja, yaitu Suami yang indah, Suami yang kekal, Yesus Kristus. Bahwa kita semuanya adalah, baik pun laki-laki, baik perempuan, adalah pengantin wanita. Siapa pengantin pria? Yesus. Dialah pengantin pria di dalam kehidupan kita. Sebab itu, untuk kita bisa menjadi pengantin, ikut bersandar, berdampingan dengan Yesus nanti, mari buka hati kita. Mari kita buka hati kita untuk firman Tuhan. Mari kita tetap tinggal dalam firman Tuhan. Sebab seperti apa saya bilang tadi malam, Alkitab berkata dalam Yohanes, "Kalau kau tinggal dalam Aku, firman-Ku tinggal di dalam kamu, mintalah maka kamu akan menerima." Gampang kan? Pepatah dunia mengatakan, "Kenal maka sayang, tak kenal maka tak sayang." Pepatah surga berkata, "Kalau kau tinggal dalam Aku, firman-Ku tinggal dalam kamu, mintalah maka kamu akan menerima." Tentu melalui proses. Amin. Kita mau diproses? Kita mau diproses, siapa yang mau diproses? Nah, nggak mau diproses. Mau dapat berkat nomor satu, tapi melalui proses tidak mau. Harus diproses. Sedang anak-anak kalau mau sekolah harus dari kelas 1. Ada ujiannya. Ada ujian nggak? Ada. Mau yang kuliah, ada juga ujiannya. Ada ujiannya untuk bisa. Terima kasih, Bapa. Kami akhiri ibadah kami, Tuhan. Kami serahkan dalam tangan-Mu. Bapa, kami bersyukur firman yang Kau tabur bagi kami, biarlah itu menjadi dasar untuk iman percaya kami semakin melekat. Bersyukur kami, sekalipun kami berduka, Tuhan, Engkau sudah memberikan kami hati seorang murid yang senantiasa memberi. Sebab itu berkati setiap tangan-tangan yang sudah memberi. Berkati juga tangan-tangan yang tidak dapat memberi, Tuhan. Di lain waktu mereka bisa memberi untuk pekerjaan Tuhan. Terima kasih, Bapa, berkati semua keluarga di tempat ini, baik pun anak-anaknya, cucu-cucunya, menantunya, Tuhan, Engkau memberkati. Pekerjaan mereka, usaha mereka, kesehatan mereka, Engkau memberkati, sehingga mereka boleh melihat kuasa Tuhan. Terlebih, Tuhan, ajar mereka semakin mendekatkan diri kepada-Mu. Karena kami tahu, sudah Kau berikan. Terima kasih Bapa, terpujilah Engkau. Semua yang ambil bagian, baik semua hula-hula dari mulai yang hula-hula naposo sampai hula-hula na marhahamaranggi sampai hula-hula yang kandung, Tuhan, kami serahkan dalam tangan-Mu. Engkau senantiasa memberkati mereka, memberikan mereka damai sejahtera dan sukacita. Bahkan sampai ke pekuburan juga nanti, Tuhan, Engkau senantiasa menyertai kami. Terpujilah Engkau, besarlah anugerah-Mu, pertolongan-Mu dalam hidup kami. Sebab itu, kekasih-kekasih Kristus Yesus, mari kita terima berkat daripada Tuhan. Alkitab berkata, jikalau engkau sungguh-sungguh mendengarkan suara Tuhan Allahmu, engkau akan diberkati di ladang, di kota, buah kandunganmu, Tuhan. Hasil bumi, apa pun yang kau kerjakan berhasil karena pertolongan Tuhan. Terima kasih Bapa buat janji-Mu. Sebab itu hari ini kami raih janji-Mu, kami raih berkat-berkat-Mu, kami terima dengan penuh sukacita. Damai sejahtera Allah, persekutuan dengan Roh Kudus, cinta kasih daripada Kristus Yesus yang senantiasa menyertai kita mulai hari ini sampai selama-lamanya. Yang percaya dengan saya katakan amin. Bapa, terima kasih. Bapa, terima kasih. Bapa, terima kasih. Bapa, di dalam surga. Ku berterima kasih Amin. Shalom. Paroki Bapak Gajah Lanonate. Iya. Iya, jadi kita harus ikut siapa, Mak? Ibereng, Mak. Satu, dua, tiga. Wah. Satu, dua, tiga, belum tadi. Boras, boras, boras. Boras. Musik. Yesaya 42 ayat 5 dohot 6. Beginilah firman Tuhan yang menciptakan langit dan membentangkannya, yang menghampiri bumi dengan segala yang tumbuh di atasnya, yang memberikan napas kepada umat manusia yang mendudukinya dan nyawa kepada yang mereka yang hidup atasnya. Aku ini, Tuhan, telah memanggil engkau dengan maksud penyelamatan. Telah memegang tanganmu, Aku telah membentuk engkau dan memberi engkau menjadi perjanjian bagi umat manusia, menjadi terang untuk bangsa-bangsa. Oma ulos parpudi. Jaloonmu sian hami hulahula. Manang ulos saput. Anggiat tutu marhite ulos on asa gabe manaputi na uli ma on, manaputi na denggan tu sude angka pomparan. Pasahat ulos i baru taruh penuh kata. Dilipat, dilipat, dilipat. Angka na mengerti di, iya. Lipat di sini, lipat di atas. Iya. Dipatarik sampai. Ingot do hamuna di patik baju na honi, na pasangaphon, na toras. I do tutu, molo matua sada tua-tua, pambahenon ma adat parmompoon ni namboru nami on. Anggiat ma tutu marhite i, mompo panggabean, mompo parhorasan, di sude pomparan ni namboru nami on. Sian hami hula-hulamuna na pasahathon adat, i ma pasahathon ulos parpudi tu namboru nami on, manang ulos saput. Pinta-pinta nami do tong tu Amanta na martua Debata. Anggiat marhite i manaputi na uli ma on, manaputi parhorasan di sude angka pomparanna. Tirtir maranak, tirtir marboru, marpahompu sian anak, marpahompu sian boru, sahat tu na marnini. Alai adong dope di bere nami na so tarsimpan. Pinta-pinta nami do tu Amanta na martua Debata. Anggiat di bulan ni ari on, mangkilap si na dao, manjou si na jolo, sirongkap ni tondi ni bere nami. Ia ganjang, ia bagas inna aek di sumur, ganjangan do tong aek di bordar. Nunga gabe sari matua namboru nami on, sai gabe ma pomparanna angka na umposo. Asa dipangkitkon hujur ma di topi ni tapian, manang tu dia hamu mangalangka sude pomparan ni namboru nami on, tusi ma dapotan angka parsaulian. Asa sahat-sahat ni solu ma i tu hulena tu bontean ni Tigaras. Nunga sahat do ulaon adat parmompoon ni namboru nami on, sahat ma tu panggabean, jumolo parhorasan. Songon i ma hata sian hami hula-hulamuna marga Butarbutar. Mauliate. Belum, belum, belum. Ndang dope, mula-mula dope, mula-mula. Iya, itu. bulung marbona sangkalan. Martampuk suhut. Hantus di angka pahompu na bagasan. Alani i hami di partingkian on, jaloon nami ma songon tua ni gondang, tua ni tortor nami di angka udut ni ulaon nami di bagasan ari na uli on. Ulaon di adat, di na maralabang di parnangkok ni mata ni ari. Anggiat ma tutu nangkok pangamotan, nangkok parsaulian. Alani i pande nami, asa sahat di angka hasahatanna di angka pintar-pintar dohot angka tangiang. Alu-aluhon damang ma jo parjolo tu Debata Amanta na martua Debata. Mauliate ma pande nami, martua ma tutu Debata mamasumasu tu hami angka pomparan ni dainang on na hinaholongan nami, Ompu Demak Boru on. Alai tara do dengan dison, di amanta raja inanta soripada, di rap di bagasan ulaon partingkian on, ulaon di sari matua. Alu-aluhon damang ma tu amanta raja inanta soripada saluhutna. Mauliate ma raja nami. Dison do hami rap dohot angka raja panggomgom marhite angka tangiangna. Alu-aluhon tu raja panggomgom i. Mauliate ma pande nami. Marmula do na denggan, marmula do angka na uli. Dalanta mandok mauliate tu Debata. Alani i saluhutna angka na patupa ingkon mardongan somba tu Debata. Baen damang ma gondang mula-mula, laos padomu ma tu gondang somba. Maninggalhon sangap ma antong, maninggalhon tuan di saluhutna di hamuna pinompar ni dainang on. Nang di hita na marhulahula marianakhon. Ima tutu. Raja nami. Dipasahat hamu tutu tingki tu hami laho manjalo gondang. Tung songon dia pe raja nami, haroro nami mandapothon hamu tung holan somba sampulu jarijari pe, las ma rohamu raja nami. Jadi asa tajalo gondangta. Pande nami. asi roha ni Tuhan, ditambai hamu angka bisuk. Tongtong ma elehon nami angka na uli na denggan i tu hamuna angka amangboru nami, mardongan angka tangiang nami. Alani i amangboru, asi roha ni Tuhan, molo tung nangkok hamu antong tu dolok, taruli ma hamu tongtong mata ni ari binsar. Tuat tu hamu tu amparan na bidang, taruli hamu di apapagana na lomak. Molo tung tuat hamu tu toru, tuat hamu tu sada hura, tongtong ma dapotan mual na tio hamu. I ma pintapinta nang tangiang nami sian hulahulamuna marga Nainggolan. Alani pande nami, ala maningkopi angka tangiang nami, ro ma hami mangambati raja ni amangboru nami, iboto nami, amangboru nami saluhutna. Baen ma gondang na marbege na uli na denggan i, asa hot huberehon hami angka poda na uli na denggan i tu raja ni amangboru nami saluhutna. Baen ma. Laos padomu ma tu hasahatan. Sian jujur ngolu di hamu saluhutna hulahula nami, sian ginjang sian toru, sian toru sian ginjang, dohot na adong dison, na pungu dison. Molo adong hurang lobi annon di jujur ni ngolu, na boi do sipatulehon saluhutna, bisikhon hamu tu hami molo adong na hurang lobi. Amanta raja, inanta soripada, lumobi ma di hamu hulahula dohot tulang nami, nang sahat ma hamu di partingkian on, di hamu laho manjalo jujur ngolu ma, riwayat ma di hami singkat, Ompung Demak Butarbutar nang sarimatua on. I ma inanami na sarimatua on, pomparan ni ompungnami Ompung Bisara Nainggolan, mangalap boru ni raja i boru na pitu, na sian huta Parbaloha. Anakna tolu, i ma sian pomparan ni Ompung Lompo na mangalap boru ni raja i na pitu sian Parbaloha. I ma anakna ni Ompung Lompo on tolu, dua ma boru. Ompung Parulian Nainggolan, Ompung Maruhum Nainggolan, ama ni Albert Nainggolan. Ibotona na dua on marhamulian ma tu borunami Manik, huta Manik Saribu. Ibotona na sasada na i marhamulian ma tu anak ni amangboru nami tu marga Siadari, hutana Sosor Galung, Ambarita. Ia ompung parulian mangalap boru ni raja i na pitu sian Sibuntuon. Opat anak dohot sada boru. I ma ompung Demak na mangalap boru ni raja i boru Butarbutar sian Porsea, sian Hutamaron. Ompung Demak doli nunga marujung ngolu di taon na salpu jala ompung Demak boru ma nang saur matua on. Nang saur matua. Ompung Bebi Nenggolan mangalap boru ni raja i na pitu sian Sibuntuon. Nomor tolu, ompung Agol Nenggolan mangalap boru ni raja i boru Sigiro sian huta Bagadu. Opat, ompung Doni Nenggolan mangalap boru ni raja i boru Sitio sian huta Tiga Runggu. Tigaras do? Ia boru sisasada i, i ma nipaihutahon tu marga Manik sian huta Kerasaan. Ia ianakkonna, dibasabasa Debata do lima anak sada boru, ia anak siangkangan dua. Dua baoa, opat boru. Nomor sada, ompung Agnes Nenggolan mangalap boru ni raja i boru Pangaribuan sian Pematang Siantar, strip Soluna, dua anak, opat boru. Sasada boru marhamulia ma jala nunga marhamulia tu halak Cina. Anak si nomor dua, ama ni Mei Nenggolan mangalap boru ni raja i, boru Harefa sian Sibolga. Dibasabasa Debata do nasida sada anak, lima boru. Anak si nomor tolu, ama Lidia Nenggolan mangalap boru ni raja i boru Ginting, dibasabasa Debata do nasida lima anak, dua boru. Nomor opat, anak si nomor opat, ama Doni Nenggolan mangalap boru ni raja i boru Nasution sian huta Rambong Merah, Pematang Siantar, dibasabasa Debata do nasida dua anak, sada boru. Lima, anak si nomor lima, Charles Nenggolan, di hamu tulang nami dohot angka hulaula nami, amang raja, inanta soripada, tarlobi ma tu hulaula dohot tu tulang nami. Ia ianakkon si nomor onom, nomor lima, ndang marasa sohotan dope. Asa diboan hamu ma di bagas tamiangmuna, asa dapot rongkap di mana di pudi ni natuatua nami. Nomor onom, i ma boru si nomor onom, i ma boru na sasada i, marhamulian ma tu anak nami, amangboru nami, marga Sinaga sian huta Tigaras, dibasabasahon do nasida sada boru. Jadi pungu ma pinompar ni ina nami on, na saur matua on, anak, parumaen, pahompu dohot nini, pungu ma sude 33 halak. Ia inang nami on, na saur matua on, tubu ma tanggal 16 bulan Juli taon 1949, marhasahoton ma tu bapa nami na nian tanggal 20 Agustus taon 1962, mula ni parsahiton 2014, diboan hami do darurat tu pengobatan dohot tu rumah sakit, alai na di ari Kamis tanggal 5 Mei 2022 pukul 9 malam marujung ngolu ma ina nami on sian tonga bagas nami. Amanta raja, inanta soripada, lumobi ma di hamu hulahula dohot nantulang nami, andorang ni ngolu ni burju do inang, burju i do inang nami on, di parhuriaon dohot di parsahutaon. Sihol do roha nami di hahipason dohot ganjang ni umur ni ina nami on, Alai jolma na marsangkap, Debata do na patuduhon ngolu ni jolma. Tutup ma usia ni inang nami on 72 taon. Songon i ma inang dohot hamu amang inang, tarlobi ma hulahula dohot tulang nami, tarsingot tu riwayat ni singkat nami on sian riwayat singkat, sai asi ma roha ni Tuhan, sai ditambai di ganjang ni umur dohot hahipason ma di hami tu pinomparna dainang saur matua on. Mauliate ma di hamu, sai didongani Tuhan ma hita saluhutna. Horas, horas, horas. Laho manjalo angka hata Toba na uli na denggan dohot di na manjalo angka adat na laho pasahatonmuna di adat parsarimatua ni inanami on. Tuhanta ma mamasumasu hita, Tuhanta ma tongtong manumpahi saluhutna. Horas ma di hita, alani tauduti ma ulaonta rap, dipadenggan ma jora harbangan, asa boi tagora hulahula nami. Kursi on boi ra. Hulahula simatua Butarbutar, rap dohot tulang rorobot Raja i Manurung. Asa torang hita, i ma rombongan na ro on. Jadi di hamu pande nami, asa borhat hami manjangkon harorong ni hulahula nami Raja i Butarbutar dohot tulang rorobot nami Raja i Manurung. Baen ma gondang Toba.